welcome back to our channel. Andika dan Gladys Hihi. Nah sekarang kita ada di apa namanya? di Burger King Ya, di Ion Mall BSD. Nah, sekarang aku udah pesen, ini mie-nya tuh gede banget, parah. Dan Dika juga udah pesen apa nih? Jajangmyeon. Jajangmyeon yang beef ya. Oh. Jajangmyeon yang beef. Terus emang di sini tuh satu porsi tuh Gede-gede gede-gede. Mie-nya bisa refill di sini. Ya. Dan kita juga pesan chicken bulldog dan serunya lagi di sini tuh di bawahnya itu ada kompornya gitu. Jadi cheese-nya itu tetap melting walaupun kita makannya nanti-nanti gitu ya. Udah daripada lama-lama gue udah gak sabar dik, langsung aja ya. Langsung kita makan. Dan gue bakal langsung makan dari sini aja. Wow. Rasanya agak pedes. Pakai kimchi. Nah, jadi gue itu pesen hemul jangkok, dalamnya itu berbagai macam banget. Ada kepiting yang lo bisa lihat. Ini kepiting bener-bener literally kepiting tuh, bukan cuma dagingnya doang yang diiris-iris. Tapi kepitingnya setengah ya, dapatnya ya. Oh ya. Terus ada udang juga. Ada gurita, ada kerang juga, dan pastinya ada mie. Di sini juga mie-nya enak banget, mie-nya tuh kenyal gitu deh. Dan sumpah ini enak banget sih. Rasa kuahnya juga segar banget, terus rasanya pedes-pedes gitu. Kalau di sini, gua mesennya itu jajangmyeon yang beef. Jadi di sini tuh mie-nya tuh pakai bumbu black bean paste atau pasta kedelai hitam, dan gue mesennya yang beef. Dan ini juga agak pedes ya. Sebagai orang yang nggak terlalu suka pedes sih, ini nggak masalah. Dan setelah dirasa-rasain tuh, ini tuh Soalnya tadi mau pesen itu jajangmyeon. Jadi di sini ada irisan cabai rawitnya juga. ya ada irisan cabai rawitnya, dan ini tuh nggak terlalu manis ya. Manisnya itu pas gitu kan, nggak kayak kalau yang instan tuh kan. Gue pernah beli tuh jajangmyeon yang instan, itu tuh manisnya manis banget, dan itu nggak enak. Buat gue tuh nggak enak, yang terlalu manis tuh nggak enak. Jadi mendingan ini tuh pas, manisnya pas. Di sini ada dagingnya, terus ada daging beef, terus ada telur puyuhnya juga, dan pakai perintilan jagung juga. Terus ada timunnya, ada bawang bombay bukan sih? Ada bawang bombaynya juga. Enak banget. Kalau mau nyobain punya aku nggak? Boleh? Ya jajangmyeonnya Dika, wah. Banyak ya kerangnya ya. Ternyata. Rasa jajangmyeonnya itu tuh nggak cuma ada manis tapi ada gurihnya juga ya. Iya. Karena ini yang hot jajangmyeon jadi ada rasa pedes-pedesnya gitu. Dan dagingnya gede-gede banget. Di sini juga ada potatonya. Itu adalah makanan Korea gurita. Tapi Sini
tuh makanannya semua enak-enak banget. Kayak itu adalah makanan ini sama makanan Amerika gitu. Ini beefnya, kalian bisa lihat gede banget. Sekarang kita cobain cheese bulldognya. Ya, di sini tuh ada ayamnya dan karena ini masih ada kompornya, jadi ini masih melt gitu. Ini tuh bakal always melted, bakal selalu melt karena di bawahnya itu ada kompornya, ada api kecilnya. Cobain. Ini ayamnya. Jadi di sini tuh selain keju dan ayam, ada paprika hijau, paprika merah, dan bawang bombay. Ya. Dan ini tuh saus Koreanya itu tuh berasa banget. Apa sih gochujang kalau nggak salah. Itu tuh berasa banget. Mozzarellanya di sini yang bikin enak karena itu masih ada apinya di bawahnya, jadi bakal selalu melted. Itu yang bikin mozzarella tetap enak ya kan. Terus seperti yang Adis bilang tadi, saus Koreanya berasa banget dan ini tuh pedes ya, lumayan pedes. Buat gue sih nggak sama sekali nggak ada rasa pedesnya. Ya buat orang yang nggak doyan pedes sih, ya ini lumayan pedes. Gue aja udah agak keringetan dikit nih. Tapi overall enak sih, enak banget. Makanan di sini menurut gue semuanya enak-enak banget. Terutama jajangmyeonnya itu gue suka banget sih. Nah, jajangmyeonnya tuh nggak terlalu manis, mas. Pas. Ada gurih-gurihnya gitu. Iya, ada gurih-gurihnya juga. Ini juga recommended sih. Terus ini juga gua beli Korean Splash. Ini tuh mangga campur susu gitu tadi. iya, mangga campur susu. Mangga campur Enak susu. sih. Dan kalau gue minum di sini yang spesial tuh Korean tea. Jadi tuh Korean tea itu tuh teh jagung gitu. Jadi teh dan berasa banget jagungnya sih. Lumayan lah. Ini Korean Splash juga mangganya berasa banget, susu mirip-mirip jus lah. Nah, sampai sini dulu ya video kita hari ini. Kita udah nyobain berbagai macam makanan di Noodle King, dimana itu adalah restoran dengan makanan khas Korea yang chefnya juga langsung dari Korea. Iya. Nah, menurut kamu gimana nih rasa-rasa dari makanan-makanan yang ada? Makanannya semuanya enak-enak banget, parah sih. Terutama jajangmyeonnya, karena tadi belinya hot jajangmyeon, jadi kayak ada pedes-pedesnya gitu. Itu malah menurut gue ada rasa cabai rawitnya itu tambah lebih enak lagi. Jadi kalau menurut gue untuk jajangmyeon gue kasih nilai 8,5. Dan untuk jampongnya itu tadi gue kasih juga 8,5 deh, karena di sini seafoodnya kayak rich banget kan, banyak banget. Terus kepitingnya pun ada dan supaya itu enak banget lah. Terus juga cheese bulldognya gue kasih nilai 8 karena itu juga enak banget. Kalau untuk Korean tea-nya gue kasih nilai 7,5. Dia juga termasuk enak sih. Kalau dari gue sih, ini emang jajangmyeonnya yang juara sih. Dia nggak terlalu manis, Gurihnya berasa. dan karena ada pedasnya sih, jadi semuanya seimbang, jadi enak gitu. Walaupun gue nggak terlalu suka pedas, tapi ini masih it's okay lah gitu, masih bisa diterima. Kalau untuk jampongnya, emang itu rasanya seafood banget sih, emang kaya akan seafood. Ada kepitingnya walaupun setengah, ada guritanya, ada udang, ada beberapa kerang, dan ada daging ikannya juga. Itu enak. Tadi jajangmyeon buat gue itu 8. Kalau untuk jampongnya sih, karena gue nggak terlalu suka seafood sebenarnya, paling ya sekitar 7,5 lah. Nah, untuk cheese bulldognya, yang the best, 8,5. Karena lo suka banget cheese-nya melt gitu kan. Dan di sini karena ada apinya itu yang bikin juara. Jadi cheese-nya itu masih tetap melt, masih tetap cair. Nah, itu yang bikin dia juara. Nah, untuk Korean Splash-nya ya
standar, nah, mirip-mirip jus mangga sih sebenarnya. Jadi kayak ya, lebih kental gitu ya. lebih kental. Dan rasa Gua kasih susunya 7. lebih berasa kan. Ya, gua kasih 7 lah. Oke deh. Nah, segitu dulu video kita hari ini. Jangan lupa klik subscribe bagi yang belum subscribe. Dan jangan lupa like video kita. Dengan kalian like video kita juga support buat kita. Dan jangan lupa jika ada kritik, saran, taruh di kolom komentar. Kalau mau ada rekomendasi tempat atau challenge atau apapun itu, taruh aja di kolom komentar di bawah ya. Jangan lupa juga untuk share video ini ke teman kalian ya. Ya, share juga di sosial media. Ya, segala sosial media kalian. Oke? Oke. Dan follow juga IG kita ya. Ya, IG kita nih ada di sini nih. Yoi. Gladys Karisma dan Andika Yulianto C. Oke? Bye bye. See you on the next video. Bye-bye. Bye.